n'ebigoro byonsi. Bienvenido sana mwanchi mulie beta seni kia Ndizi TV nebiro binde na ndengo kwaligania aso rubiri bwense yo bonchereria asto kwemanya na reyagendete gukorekana ase sekte yo mwanchi mulie ngo kwaligani bene ilinde tobeto gusanga aso wamo gochaka bono iga goika omoilio nabakwenda gutubwatia semo chichi mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website nabagotonya wetera www.ndizitv.net mwanchi mulete metigo kwabere gukumera abaswati aba wetuma asobugima bwabo nabo igokwene kemna ngo igendereria bale ngonyara bale engere yabo yakira lituko asiba kuminana nabasacha sege orogongo rwa busi ekero bagokora ngari tuwagere gotanga what a man can do a woman can do ari tukolia rero ntete tumerane no muswati oyobereka gwetuma ase sector yo bonjoli obereka gotwara obumanyekero ro chumwanchi muri goroiga nimbate ebikoroto oyora chigotomanya egasorwa ngo rwa gusino akoroseri bikorote bigatimeti mwanchi muri ese kwabere wakorra ase bikorote biga bikoroseri gori tukolia rero ndete tobeto kumerana nere elinde tobeto gosanga asobwa merieterene Frida Kirubo okwariye ni bene tusange asomorobirige kerto ko batokwimanya amange gwetera omugeni bwili tukolia rero tiangiriri bageri galia bene kumwarigania elinda tumanye na kiakoro kwa karibu sana mbiye mon asama ditanguru ku Lilian Msembi igongo tokaria hema aschi container chibekeraniri hema nyagetari next no tokoroserie bikoroto ensemende ya processing itogotokari next to Itibo Resort SIDC karibu sana si studio alile no metabanta bange babere bagokora taliri tangani to merenete lakini ngaitene ritangani gwachira si studio antu abete tugukwanera igoro yesabari yago yoboncherira korende ebiro bigatoerera abange babere bakomboria ngakita bachagosaretero umusubatirire na si studio ato ubumanyi ubuna intuto tuaro umusoyo metera abange kumotivate iskogari akonde ntete rero oraba kogotweresera nga lile ni bikoro tebigo mwancho murigereria rochi gorogaiga ningokorosi naye gusina hantuba ngorosi gorotebi nende nimbwata ba koriemere mubande bakombwatisi akero kende inga yokoroseria igongoroseria riema asokorosi na riema ngoroseria bikorotebi kuruo mochakano okonacha mpaka gwatwara chipate ekero kurigereria kororore geko oseyanga na kia korosi ubone gekoroto ekoroto ikenko process turi chingos kurua se ngombe ekere ngombe kwanyanyiro sembori igokonyendetera osena endari gechinchio no ya chi amasangu ayu amabese na nyareta na beka chikemiko ime na process mpaka riabe ngosi yacha korosi gento gekorokwe gekoroto belt wallet ne chibagi tokoimokia ebinto bigodil baka chiki older lero chiki older chia plastic yokonya abana bakoire school chia butoka onna biro binto ngorostore biyabona sana mwanchi muri erege karorigereti gerogaiga ebikorote bigato bwate nense mo bikorosi kukwiga sorgo ngurwa gusi actually gutumika ali sangwa bunalile nabereka gototebya ali sangwa le ngombe ali sangwa rimboli ego naye kero bwate bucheri yago gali kero konyenya ego chi customer bari mo gote bakonyenga mubwate ase mo kwera ali sangwa rero nabarete ire customer gaiga ana bari konye mukurigia actually bikoroto bikoroto birasiri nengozi bikoroto bitinguka gisa no torege gato bamanye asebi gotoka kerekende Lilian korato manyingo ekero ungaigwa chakirete guchaka korosi bikorote biga ina chagite kare korengera riguru y'ibikoroto
Aseng'enche ekero twakina ase toiboire na asare ense tukarora abanto buna bachandegete bagotacha ense na abanto ekero bagotacha ense ochikorigereria abande bakobutoka okogoro naende orora ebikoroto ebio ekero okorigereria bari bakobeka barenge abake ochikorigereria orora different designs babegete osinyu naki bikoba ngatwara omonso oria evision yane korwa kare ngoteba naki na inche manye naki egekoroto gekorosigwa ekero nakina nkagenda esukuru ekero nagenda esukuru omoibori ona akanta eyu nero gwacha nkamotebie ase eng'encho mbwate evision eyu naki na inche goika nsome naki egekoroto gekorosigwa itwamanyete mpata yoka buna twakina iga lakini ekero yaika ngateba ase gosomeriwa nongochia ngaapply yarenge engaseti nkagenda Haiti eyu ero Kabete ngasomera ororo my diploma yokorosia ebikoroto ngacha ngaba advanced ngairutika Kibit ngasoma ororo ngacha ngakora vocational training bono nda train abantu I'm satisfied ko train abantu rende buna bakorosia ebikoroto nganyora certificate eyu ya vocational training ne Kenya KIOP nero yatoirete gatokonya plus musea bono igo nimbwate knowledge eyu korwa engaki eyo mpaka goikera bono iga mbwate omonso naki ngokonya abantu baminto kira omonto anyare kobeka egekoroto eke kiagera egekoroto ike ngomogati oria onde taiyo bono iga omete ense eye otaikobeka egekoroto nobeka different designs bionsi pingorostori lakini egekoroto negento kiamana ase omonto oiche chikampani chinyinge buna bono enforcement bechi county ntobwata abasikari ntobwata abana b'esukuru ntobwata into abanyene ngobeka tori ebikoroto ebio na inche bionsi ni specialized kobaroseria Bebe ndasande manche muri yetaseni Kiandizi TV niko togendete gusanga Nere Lilian oyokorosia ebikoroto kurugiga sorongo rwa usibu na berika gutumanya nabwate obumanyi bwekirengo kigura sokorosia ebikoroto na ende nguru ara amaigerio igonye orikonye kubolisi ko garinga na kiara monyore abega konyora amaigerio no arega igase studio na chukumanya nga kyoko mumera na Nere elindo beko gutwara obumanyi senseme yoberika gukwanira nga na chita sensemeri yatika asokonyora amaigiri kuri nabaka gukwanira ensemendenga yarenga kongo asaba ibuli wanchira nanga nguchari konyora obumanyi asoko asoko rozime taba ibuli na into sensemende ngochitore tuaminongi abana baitu tometenga egasi barabe bagosomera neliyo kwenda bali kwa bisi mbari gotaka gasi chiga chiamagoko Kero kende tumanyi alile na sensemo yago mbachite bono bagaita bigasi yiga yago bagacha bagaita ngachaka inse emyaka eri natwarire vision yange 20 years bono kuru 20 years in the 5 years nakorire gasi enche bweka kwe nachakirite inse inche bweka ngorosi ngarayaya abateja bachakire gocha ngamenta umubundi oroyomo tugachaka nere tokonia twa advertise twa chichiro twamentire bono iga tubwate chibundi inye echi chimanyete gasi yebikoroto ntubwate nenda bakori emeremo bandi ba sales bagotokonya koira isiku ntubwate nenda abandi bono ababago after sales bagokora finishing aba bono bagokora finishing ekero kurigerie ekoroto buneke ngekora ire finishing chigamwe ekero chiatigeire gaiga ngorusi buchire na gaiga okonyora egekoroto buneke to ekoroka elofa eyo okonyora ige gosonu na abantu bakorokwa abakungu bono inche igongo train abakungu likaba ikaransa no ekera rure mugondo na maite na bwate chipisi sano abwanete gocha okorera weaving ocha okerosia bono ekero since 2015 mpaka bono iga market neigogete mono gusiga iga abantu baito igongo basorora munyare gocha kiagere gekorote ke kieleda negekon
nende negekoroto gegodumu timo basa kungainwa inga mogore ebikoroto biri bikobasareri chibesa ne chibesa chabeire chingongu gore gento gegodumu yagoseberia ebesa yao wakorera kindi anko bete kugwikira na sensemeria tika nimete chikampuni ni chinyinge chirororo akero kende ngwara bere tororo okararo sibikoroto se chikampuni chiri before chegusi narabere tororo ngarosi bikoroto ekero narosi barabu baga pakirie bikoroto byabo be export konyoba nyoda big wide market bono barabu bakuira isku ngachangarra yaya na inchencha kese itogusi na bongo konya abantu baito bagusi ekero kwachita soro gongoro agusi lile nikora tumanyingo ninkikiagerto gachora sensemili ya hema litangani kabisa na aringe suneka ngarra abantu bagusafiri abange gocha suneka nende bono kwanyora client chinyinge nguruchire chinsemao ngarigereria center place yaitu nere ituranyare abantu banyare goikerani bachororo tukarora asa abantu bonsi pikoru chinsemo chionsi kisine town yerenene nebwate stage ya somondara iketomo direct nende gochiangao ngabareta angega iga town nakieko gernachorete hema para tumenyingo ngaki experience kiao kiaringe kero kwa manyete gusonege korote kero kwa chete gusonogate akai rero namanyire gusonege korote na kero giasogete ngakikwa bete ritangani kabisa kero kiaringe gitangani ngiasogete buya ngiasogete kiri bado ntaramanya buya lakini ngiare gotigara duka ngoni kwaringi nekero bidie bitangani abantu bairete bikange moral onye ngorusyo monta bada sone aire gekoroto no engiraba negento ndagenderere ngagenderera mpaka naikire e point irindo chinga egekoroto kiane ikenga igento keimportiri mbia bada sana kwa tatenga akero ko yita sorgo ngoro busingwara kolta sense moya sunika akero ko leote abantu no negali ase kenyoronga no maite go sone bikoroto ikegero meta abantu mbako maitaye una Lilian mnogo kina gocha kero kende ngukwege na baringe asimirime yawo bange mbari kwegena ibari gusiereria abandi bateba bikoroto kibikorosi mbiri bikoroto bya lakini ibono igabuna togokwana na buchi client cyane cinene nende na uba igenire nk'ibikoroto kene ngorosinde bara tumenyinge customer yage ntangani na gikwa inyorete customer yane ntangani na nyorete una tugokwana iga una urache tukwane naye ngoerese nga maite ngorosinde gekoroto tegena ngachaka komote akanta ibono na inche chaka kondoseri nimbwate customer ndire kerema amaguraye customer yu kerema amaguraye gagutuka suneka igachete buna gosori mondoseri na chandekire mondoseri tukaira buna gosori agochire ongeire bikoroto 11 biaye tuamoroseiri akirigende response korwase chi customer metendo metenga bagotebanga the customer is always right ekero kurkuha gachakirite gari yo mochakano akere customer yare koire gekoroto yatumika na ende irana na ki response yaringe kurwa sense mo chi customer njari enge buya kiagera konyora nturamanye exactly egamwere ngiya yogo tumeka unabono igana boko endorose diwege koroto sikebe kwesori tokoroka replacement yesori ekero ya erire kwanyora bigotagoka usitaramanya buna okobekera buya lakini ekero engakie yubone customer yari gocha kwanyora egamwere twatumeka nerie komomoka bwangu ere brown ekero kobekerwe gamweri etaikobwatani soul egekorote kinotarera okonyora kiabwatukanire bono tugacha tugatware idea rende na knowledge egamunero ororo yokubwatani chi soul egamwe yokubwatani chi soul na tubwate intuta lazima gekoroto geito osungushe usi osungushe usi round eusi yaya nto ikobeka kogicha twasambire egekoroto kigia sambiru kiayire nabogo gwetarira no ene myaka eyo otabegetiusi ambia mono sana nimetenko aranyolete a challenge maybe timete akora tumanyingo chi sole chiga nga yoko nyara koru
chisol chirochio na chio ntobwate different types ye chisol ntobwate ko import na Kenya yaito industrial area ne bwata sekoros chisol e company ye chisol bona adi no twachiete tugakwana buna bata bachiete ororo bakaba e brand yabe eriete kuruku bata na into tukaenda ororo tukabatebi eriete rikuruku buna bona igie skuru vision 2030 kokorege koro tokerikire vision 2030 into toire tase company tokabatebi na into tigegie itokeroku vision 2030 na bate kiabo gekoroku bata na bande barokwa tafiz bon esol na same koroseriu lakini quality ego determine quality kikwa batebi bakoroseri bona seigo chisolieki ngonyora turi Nairobi ase chikampani ne chikampani echi ekobwati na kikwaba tebi ngoliti kiokoreta ki otagete na kiokonyorera egoro togia vision 2030 igekoira egeka without replacement nende ngikobutuka lakini gokonyochi sol chikoroku add abaminta abagusigo ngo basorora ebikoro tobiri bye chisoli cha add abaibori bachandekire mono ibikobutoka wangu kimoranche manyesoli ere quality erinde naye wa save nende wa save no ne socks yo mwana no ne yao tego tioka ekiagere kero esoli eri yabarukire igego amacha gwetaime ya tiokia ne chisoli ngo determine material kichia tumeka koros chisol chiri kwanyore koro tokende gegotioka nase kiege koro tokerige gotioka ne chi material chisol chia tumeka na kerugwa tobomanyi bono na kiege kogera twachietabu tokabatebi chisol totagete nechi abaminto bari batumekire bikoro tobi ngorosi Liliani mbamanyete release leather is the best ekoba a best product ekoro togia dumu mpaka gwasinyu wakonyo monto wacha gwata batigangira na gari nende ngoyikende mbiyabona sana konyero tarikira ko genda bakase chi company go chaka koroserwa chi sol chaino kero kende ngo bwate challenge yo konyara chi sol abo muchakano na bwate challenge mono yo konyora chi sol kiagera chi sol ye kero na kanyorire na chicho konyora chiakabutukiri na areta kwanyora chire ngogorasi chiduka na duka chonsi nchi abwate na bogo chano ene duka ntebi madam ntagete soli yeje bono yanga had time na kingoenda nchikorigie soli yeje nga ingo chikonyora na chaka gwaka to the factories bari bago supply solgete ye ninyore solgete ye ninyore kiagera nere e client yetagete kare ekla itwabwato bokomu which sol lakini goikera bono igase ngenjubo manyibu achire ndoma eten sol kichire chingi yase market mbiyabona sana ekero ko yete asoro kongorwa usikero kende ngakikwa manyete nganga yugo chikonyora lisangwa koru chake korwasi bikoroto ekero na igeta soro bongoro litangani kabisa senso ogete na nyorete tata biara ogokora nero bwate obumanyi bwetanari nera agachaka kubwati igoro ya chingosi nganyora nga inaikase evision yane yaringi ngabwatirabu no emugakone ta manyete mono ngamotebie nere gasto koraki tokubwata kurwaso mugaka bono tari ngororo ngatebi omongi no minto ntogokora buno mugako yare gokora ibare gutumika chindo gusungusha ngacha eloni yane ntangane na irete ngagura chi drum ngamotebi tigatoende nari na chiete Ministry of Industrialization ekantebi we have musea offices in every county bagachete the ministry the industrial parks the industrial parks chikoro ku CIDC echibono batoete ororo ngeire busa tindi gwaka na kende kyane ya serikali egento gwaka na estimate ngotumeka ingeire space for free abaminto nganyora ngana nyore chance yerengiya erinde utilize egento kerimbwata sobongo bwane nyare gokonya abantu bandi ekero na install chi machine chiria tugachaka
tukarigereria ngaitora install kiagira CDC projects echi building echi ichire all over lakini ekero narigereria ngara yaya ni menyete bonchari bonchari gaigasenge ncho menyete ororo ngaiye CDC erange nganyore ire next to Itibo Resort. Ngabwata ngagenda ngaburia. Directors were very good. Baganja bakanga nga install my machines. Ochaka it was hard. But ige chinjiongera abu next 2 meters. 200 meters. Kurwabu asenguyi bakonyenya. Ge chinjio gya suneka. No ya masango kurworo na suneka abantu mbanje tenyama chibute chiaringi chinyinge ngamanya iga masango nakoreteki naro asubunge ngabwata ngagenda sege chinjio ngakwana na deona ngamotebinje na chirega igakora iga nera agatware interest akantebye gente kigwacha ko musubati ne gente kiya na kitu tukubwatisa nera agachaka kongarika baikoyo bari kuira amasango onse piba transport go chiboikoyo lakini era akanjirana onga masango ari na inche na process nabona achaka igongo process na process echi machine nchironta bwati chikuru chia finishing machine bono chikange gasi lakini nganyora sinarora kuru kiridi ere Kisumu ngabwata ngateba igongo iroro for finishing purposes igongo process ya masangwaya mpaka wet blue stage ya wet blue arura marionyo atereriwe abeire wet blue bone rangiri yo guchukwa kari sangwa ne pasi iri gwakwa na ro machine chirinta bwati irinde na transport mpaka Kisumu chiakorerwa egasi yugo chiaera nareta na magochaka kona chanacha korosie bikoro tebi korosie michibi korosie wallet korosie bibeti bono biabana sana gwakwanira sensemo eyasunika kandi no bwate abantu bagukubwate sigari gusengwa nyorete ngakiyo abantu babwate ubumanyine kibakorosia ari sangwa gose ko ireta abantu na nduga chaka kuba yigerine kibwente okole gasi ina etwe abanafunzi ekere government yamanya Ministry of Industrialization na MSEA ekabwatisa nanche kere gente kigekoro ku kiop giachite mwaigu kiop yakonya abana bangi ekangonya ekanga abanafunzi ekero yanga abanafunzi chilot chons kurulot 4 5 6 7 bangira abanafunzi bogo kora mbaroro bono to specify gutania masangwa baroro bokorosi bikuruto bono kwanyora bangira banafunzi abo bakuru kurubonchari abange na baiburi mbaroro bamanyete bagatwara umunguso bakanga banafunzi abo ngabegeria abange babo mbaigorete byasara babwata abande nimba maintain tibakondoseri bono igo nabaraba okonya chi family chiabo asekeriegeke bakonyora kurwa sende biabona sana buna monchererio nde wense Lilian ekerago chako bonchereria ngutwararo gosemilia nga ngonyora ari chi customer aya sinsemo yaga kero gwachage to bonchererio buiga bwo ekakingana na kikwere to kanyara chi customer aso korosi bikoro tutokoirage kagetambe nobo mogeni no chaka mambia ekiagere gikoro to ne basic muntu gachira asore na bakonyora na kikai omwana one tabwati gikoro to kiagotire omugakone gikoro to kiaingiri buya orionde natakeire ko ende kanisa na kitogokora bono ase chi customer chirochio tinyore tiboko mugutambe ekero na chagete korosi ekero umuntu igagocho yomo otebyo yomwabo oyondo cho tebyo yomwabo unande igango genda ande kanisa ekanisa ga igasengochia ekero yoma amanyire igago tebyo nde biabana sana mwanchi muri wita Senikia Ndizi TV ani otogende togosanga imeyo morobili obwense yo boncheria stogende togosanga no moncheria Lilian yo wate obumanyi bokorosia ebikoroto kondo mwanchi muri elia ndeti turaso asomotimo komoke igoto koirana nabe kago tumanyia ebikoroto mbire byago cyo sono mete twabelto kwana Lilian ebikoroto ebinge mwanchi muri tarabanyanta ipuki video gosona ande oroche eskuru buna chibungire abayiboli bache mapema mbaganya January biabana sana mwanchi muri ete turaso asomotimo komoke igo tokungoira na turasege keke kerbosio elinde tobetogosanga amange
Ndizi TV Ubwansu Bw'omuguzi. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse chamaiko iyo yachagetikwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse emyemu na 50 amasomo aye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakirekirija Year 1 wika year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru amasomo yekerero na bwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 wika year 4 mbabwate bintu byokobugya muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwigo nabalimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli nabwigo bosire byego byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka 2 amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisumu Migori Junction hamwe n'Nyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 2 cyanda eyemo 2 cyanda inye isaronemo wose inoti 2 isaronemo eyemo 2 isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers, but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Aine graphic designer oyo saserete asemeremo yaye yokoroisha chiposter, chiflyer, motion graphics, TV graphics na bwigo obwatu bumanyibwa TV production. Ndizi TV nigire nomogoko ukorera libaga ry'imirimo ase orakini bumanyi bwao asogokora imirimo ne timwe mbawukigima tuma ebisero byao na bwigo egati imirimo yao uchase email ndizitv.news@gmail.com nyuranga nigo bwate kwikayuma kitariki cyane cy'umutinyiga ogatano na gatatu elyo kwirwanirira na kwenyorera libagiriga limirimo agirira ano mwana w'icyanga cy'amitumba kireki abana amuna bantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kirete iregisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende BN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba unabono cyanga cy'abana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products cia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce bikoro na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mugocha Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntowanetia baligereri bali siko bali bateto cyake biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimi na kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells
ayudo bag maber at a low price. Bada wewe, welcome. Gochakia gosekugenderea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi Mitumba Bells. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Byake gima mwanchi omuli beta sene kya Ndizi TV nendengo kwaligania ase ntunda ya kabere chinga kitogente gusanga emiyomoro bili bwense yoboncheria asitogente gusanga nere omoncheria lile ni yubate obumanyi bwokorosia ebikoroto anamono kurogika sorongo rwabusi nagendete gutumanyia igoro yobokoreri ibwayo mwanchi omuli nabokende gutubwete asense mochi che mitandao asense mo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense moye website na bakutumya gwitira www.ndizitv.net ndego kwaligania elinde togende gusanga asowa makorende lile nkora tomanyingo types chibikoroto biri okorosi ntubwate ekekoroto gekorokwa bata osetafi na kieke mbwate teiga koboko kigima nabo kurigereri difference teyende yonsi oratebe ekekoroto ekekebwate chi size chire different goikanda asengo gotebi nirenga tokone ekinekemo egekoroto gie skuru ntubwata abana be skuru e secondary e primary togatwara na college like KMTC gutumika bari bikorote biga ntubwate gekoroto gekorokwe lofa ekerodi gerete lofa ye terie synthetic lofa ene lofa ye pure leather lofa ye iga igekorosigwa n'abakungu gaiga bagusona nokoboko tarichararane bagusonera iga kero kwana chire gwakorire igo kubaereria baikaransa inse basona banyora na barabu esukari osechi bando mutorirobo korwase gekorote keiga ntobwate gekoroto kende gekorokwa official shoe official shoe eye igekorokwa 1017 design eye iga igere of different types noroche unege korote kegekorokana abasacha mbarororo batanjeti mochoro egekoroto kirike sogete gochimotuga bono kwanyora iganjete ekikere igake bone kena kerokyo ne official shoe yabari banjete design buneyo ntubwate gekoroto gekorokwa sharp shooter eye igereye tubwate chi design au ekero kurigereri sharp shooter chiga na kyo chiroche nchiri bari banjete muntu kabegete sutiga akorigereri otebanya oikambe kegige chomore tigo chimotu bone gekoroteke ngirige chomore tigo chimotu abange kegima mbabiyanchete mono no nabasae nabagakanto bwate no nabagere bande bonsi no nabagusire aro naro rambanjete sana bachakire kubibeka sana tubwate gekoroto gekorokwa ekia baskari ose security bari chiwochimani tubwate ao bagusiba minto baroro banjete gasi na bange bachire takwenda kugore bikoroto nga biribona baskari batigire bamanya ko babibutugete bigotioka birose naki korosia nde bikorote bya baskari kegima ekero gukerigereria negekoroto gegodum nende negekoroto gesogete buya mono mwensipi mwariganiri gochambarosiri byabona sana lile ni kwabiri ko gotora kia ebikoroto abirimo korosia nende mostly ndo chelile ninga nebya abasubati ngayigo se watatigaito abasubati ngo baroseria ndi bintu bikoro ku chisandol chisandol yechiga echi abasubati inchirororo una masa isandol singoro story chi open inchiroro tokorosi lakini
tinspecified ase bikoroto byaino mono igo ngorosia chiripea chaino ngodetera muri riri chisol chaino cherire osbatiri ko babekera chisol buya mono bano baite ubonete bono nimbwenerete inche nchake ko barose bikoroto byaino lakini ekina kikero bongo bwane aso mwaka oyo togochigo chaka 2024 kimuranja abasubati nimbarengerereti budget yo mwaka wa 2024 ndo chengalile nayo bangete kima ni include ya basubati bano next time muntu chitorole bikoroto bya basubati korende in the meantime ebina bibikoro tabwa ata seduka yaye nandelile ni bintombiro rokorosi apart from bikoroto koro sinde mechibi ekero kurigireri ntubwate pure leather belts oyo no mochibi bwo musacha utaikoreto bosoku no ekero musacha esokiro konya musacha abegete suti lakini abegete mochibi obochogete bobe kimoranja basacha kimora ikari yangasende duka nimba konye birengererio byogotabeke mechibi yekoro kuchi synthetic chikobochoka bobe ose chikobutoka bobe kimoranje mbwato mochibi okoro kwe pure leather nendo pocket friendly ogodum no ruenseye oyo mino goikamanya naki egentara aenda nyora ase oyo minda atigete no mochibi orio taikobutoka mbuya mono ndo bwate gento kende gekorokwa wallet wallet ya basacha mbanje te kugacha kabesa ka boro ase chi wallet yichiga na chiro chingoro story nende chire pocket friendly ndo bwate gento gekoroku chiki holder moro mu bwate chigari enyomba kiro muntu na bwate keburi abane skuru mba bwate ebibungu kimoranje chiki holder chiri na chiro chyo ngo chiro sinde echi api waleda chitaikogota chitariko era bwango kimoranje na chiro chi moche ndo bwate binto binde bikoro kwemepira chimbombe kero mogo chese skuru osae abantu bakoenda buna shabana ya itoga igagusi ngoro story emepira ndo bwate gento gekoro ku chikonu echintu tokorosia shabana mono ngo baira nerimbu ya mono kiagera more gusi ya ito inu mono mwabeire moko nsire eme imo konta madam toroseri chikonu na barose iri chikonu chire chinyinge na mono chikonu chiri na basubati bakorosi barebu na inche abangina turamo na barabuto kubwatisanie gasi kimuranje nabo moko nkange monyore chikoni oichio abantu bari banjete emepira bari bagochia bari cheering squad moiche mona toko baruka abatiote kimuranje mongikanye barose ingati ye intobiri umusbatilile ne akorosi korugaso orogongorwa gusi ase duka ya yego tokagale chinse mochiri chia hema lile nkora tomanyingo ekero guchaka korosi gikoroto bunekega ngayiyo guchakera mono kegima bia mono ntobwate gento gekorokuri sangwa risangwere ntorose tie binto bikoroku chipaten pattern yeye nero kobekerera se risanguriri rigima ne karamu yao mono twanjite gotumeke karamu ya piki emwamu nero togochorera ekorokana buya ekero twachorire ntobwate gento gekoroku amagasi na aro togotumeka konacha ose umoyori bwengosi twanache pattern eri twachora yasokie gento gekorokwa chipieces yechiga toimoki twachiborokania kero twachiborokaniri twajoin twachibeke machine twasona igabuno roche yesonire bono echine chipisi ene yamaege ya motwe yarai kulingana ne design twamanya okoraki twabwatania ase machine gosona ase echererani yego ikebe heavy machine tayi echichigo sona yanga nchiri konyara tayi machine ende yonsi machine ekobwate ngosi nero kiagera go estima nero ro ya manyu bone ekobwatia ebweka nere igwanja ose nere yokogoro kwa okwaira bwango nere yotagete nende mono mbuyo tware chonsi bere ekiagera estima ngora asirere ekero ya asirere riorio na kiogokora ngira nongo nyorore substitute ya machine yende bone kero twaro sirinto bwate gento gekoro kwe lining
mono kegima chilaini chirara kabiri ntobwate chianga chiri togotumeka chingotu kiregenta abaminto kietware sababu eyange yangotu ekorokwe chinisi yakogoteire mono nero togotumeka kobeka korumotwe asege koro tomotugoro garia ose yange riere heavy nero togotumeka kobeka motu so abaminto nyemochigwate chianga chiria na mokondetera kwanyora gasukari chiri chiagotiro taigotumeka indetera onyore sukari nende tekoneka ase igo nende tobwate gento kende koro kwe lining hero tokugura different each of different types tokobeka koru magega yege koro tekyo kero korige yege koro tobegete kogoro nabo komanya chi material chitumege toro different tobwate gento gekoro kwe elastic one ene design ye elastic ngobeka torerio goso ipuf tokonyeruka slip on okugoro kwarara okonyore koro ku elastic nero okugura differently wa joinisha kwa manya koruoro watware gento gekoro ku mold togo chaka gasieye otabwatie mold na mono kigima eyenere gento getakeire yaokoa e shape yegekoro totagete bone yene shape ye sharpshooter e sharpshooter kero kwa bekire kwanyora ntobwate gento gekoro ku epinza ose kasuku eyenga suku ose pinza nere yebono konyora ogosamba ase ogotume ko morero gosamba kwangusa kwabeka kwanguse kwabeka waka gagente kengeri ko era no aka ebismari biriebike waka ntobwateke otarakerani ntobwatege nto ekoro kwina sol ogotanga ni kwabeka ime kwa makongusege koroteke kiararire baeye koenderete gusamba kwara njare nganana ekero yare ngananire kwarworo yacha kiabege koroto wasambe sol kiabege koroto akora tatebingo Lilian gasiye molde inere egasiye molde igebwate gasia ogokoa e shape yege korote customer yataka na batebi koruritanga nintobwate ge koroto kere round eba yego determine e koroto kere round oyo tagete ge koroto kere sharp eba yego determine oyo tagete ge koroto kere iga eba oyaye ego determine onye go tagete kenge gie school neba oye school ego determine eye korokwe mold na the most expensive in purchasing actually ngora range producer yane ohorkwa Sultan kobanyi anche tege koro tege sana metito kokore shoto wetera ofiseri ya etara mutigere ke matari biawala sana manche murire yatene tego sanganere Lilian yoyore omoncheria we bikoroto atari yako ni bikoroto bioka niga kobirosia bunagende gotorera sensema ya kora tebingo angora tuli mune bikorote biga bye skuru ngonyorore mbiro robiri bigocha bye plastic and actually birili gulire inseke gima na kyoko deal ne competition ye ne kyoko ngangana ne industry ye kyagera meta bantu mbanje te bintu bire raisira kire bakobeka matukabere byera na kyoko so a market ye wa fit in mbiya mono no nyebo no iga buno bugima bwatokongeire ose bakongiri obugima ya bono iga ebesa nengo nkonyora bono kwanyorira abantu abange ntobwate kenyambi mu babanyete barororo bamanyete chi shortcut chokorosie gekoroto kwanyora ye gwatigiro mugusio mino otakonerie gento getabwati shortcut kwaminyoka ase kenyambi no kwenda okoreki onyore gekoroto ngane piwa leather kwanyoro kenyambi oyo otumekire engosi eri ngorosi etaraba finished ekoroku wet blue ere tokonyeroka split yeye etarakoreru finishing igekobutokana okobeka iga kwanyoreye nengosi bori ekobutokana kwanyora abande bachire bagorire chibagi chia mutumba chitari well finished banacha na chibagotumeka gokoroseriki egekoroto lakini ayorigererio teba asengencho omogusi omongaini oikato enderere ko baba ngaini kiagera ntwaroge twabagusi ningi na abangaini one keroro omongaini oikorigererie egekoroto una bone bie skuru
the competition which is there abantu batumikire the shortcut okorosie bikoroto. They're not using the quality materials. A quality material na reragera no rusi ebesa. Ebesa yao egekorote kengokorikira omwana emyaka 3 esukuru. Bono kwanyora muna mona abanga bagurire koru form 1 kwanya omwana ori akibwate mbaka form 4 ase ngenjo yaki equality kwanyora bono igogo kwenda Nairobi yosa abande bachire babigorire kwanyora maega yege koro togie skuru buneke maega gaiga atumegete ngosie ngao haga gotiseke engosie ngao arai kurumotwe imega iga kwanyora ege koro teke imena kigiakora kiere ina solieria igo yaera because ina solia tumeka ne carton box carton box ngogorare go chigaki abaminto yaya e carton box yeye inera atumeka inse erinde eranyorere besa yaye buangu asengencho tari on market abaminto nyara gutara ase chi factory echi tara ase chi industry chiekene ekeroko beke gekoroto na akonerie gekoroto ke rigoririe iguru always remember kumanya inga cheap is expensive nende afadhali ogore gekoroto kerikere quality kemenye kobwoge ndo se gekoroto kia mutumba biburukaniri chingosi obugete na eretha ya irege kege keno emwana tagukore tam kwa iranire eribweri ya okware gocha komentero omwana school fees stars erigwa kwanyora kwa iranire gwakorire ki kwagorire gekoroto abaminto koranche tigatoba abangaini togore bintu bire quality ebiriria ni akorosi bosongoga lile ningwate eduka yage korokwa nga reels Release Leather Enterprise ngayirite rikwa rusete Release Leather nduseti ngoro umugako na ku Richard na inche ngoro ku Lilian bono tukariwatane tukarika Release Leather bono kiagera umugako nenere without yere ukangotingi getiga igasende ombwat sirimono mbaka ase na ikire no marketing ombwat sirimono bono mbia mana sana ngiora semi mwanchu muri elekero bakubwatira no metetari raisi konyoro mugaka kubwati si mwanchi oye ase ubunchiriria ngiora semi abasubati skogari gosaba sacha skogari ekero musubati etumiro chakira kabunchiriria kainga kyabwenete gobiebu asaba subati bamintu ebiasara nebiyekero mukubwatirana n'oyo minu muri nere nyumba kiagera no chochirosie nchiko bachia obweka manya abana bari bonsi no yoye no yo bono ebese irigo iketo konye twensi babere nende twara egento gekorokwa faithful ekeroro mwegenu asomo umugako okomotai buna mono bono inche nabagaka ngo deal na barabu abantu abasacha ebikoro tongorosi nebi abantu abasacha abasacha abana kingo deal na barabu mugako na ataiyo takongita nyomba abangina baminto kimoranche kero mumanyete bujanga ngonerie ngoto ngoro story gento kiomo sacha ngosonore suti yomo sacha oika omongino akoreki ambanye onye gokorose dia bangina chi chianga chiabo oika omongino amanye ekiagerangi ebiasara ebimotabwaterane tiamo naboko nyona rore duka mambinche tinjo omonta maito yo no mogako language to kwana igere naki eyemo erinde togendere gokoraki ko gokinani asebia nende wate ya basubati bara surprise ya basacha babo na rio bwancha nibo nyomba monabo umusubati nero gokoraki umusacha rokana tiga gotiga gakia basubati bamintu ingimogotigera basacha baino abande ndigereri inche ngocha nabakwanira gorege korotoga ba surprise nege koroto gie piwa leda gego dum okomwakerera ngio monto sokaga rio taba kweriege koroto ngerega iga kimoranche mo basa kubatiga igo kindega iga korosinde bikoroto bya basacha abanye na bari bierate sol ti sol chiane ne chingia kimoranche bikoroto birimo begete nyomba abo bigotumbe nyomba bosa byanya goichorie nyomba bireta asetore chiripe na chiro chito babekere chisol chire chingie
Actually ngobera kongu Lilian buna yu musubati ekero go deal na basacha anemona sense moyo bonchirire ekero kuriria nga aye abakori mirima bange bago na basacha nga kyuko interact na barabu no ekero go bakwanera ko batainga ore serious bono batainge bikoro tebie oda mbwate ndetebie kora tomanyingo bono ngonyoruri ritangani njabe tobokong lakini ekero gendere tase gasiye ngotwarure courage gete okay kwa manyainga aiga no na inche ngokorera no ngonyora ikiane giakira rituko kwa nyora nimbwate language ngokwana na barabu ekero bwata good language ngokwana no muntu uri ta okoraki ta gukuira ngaye no mukungu to bwena reti gokora gente ko stu bwena reti kontebi ya na benga bune customer imbwate buna aba customer basacha kocha bare no botindi basacha ta iraisi go deal na barabu na batindi baro yo minto lakini akero baikira sitore igo tuko bakwanera in a polite language manya kwando lo musacha na kyoko mwandol manye language yoko mukwanera na bago chagota yekoroteke kwanza nekebe mono okomotebi we are so goikorengereri otarairaneria egento korusio monwa kwara arengereri otarakoraki ntara motebi na irangora na ruoro na motebi mugaka kerete igatokerore oyo ndo otogorie gekoro tubuna rero ototebi achiete gekoro tekigeka mumiga nendo otarire nonya nanya ari koiranio na kiogokora igokubwate gekoro because a customer is always right igokubwate gekoro tokeria kwa motebi ikiabambogeta onye kiabambogete gaki tigatukoiraniri twamosambira free service kwa ruororo oyo ndo choteba naki egekoro teke ngumomiga kere abagaka mbare gaiga mondigerere timoroche egekoro tongo migamire viregaiga lakini ririgwa kebegete korweduka ngiarenge ukomiga chimold yechi each of different sizes iga itogocha twamenta buneke kementire ya last because ya banta bange gaiga mbiri gosoa bono toko momentere ya last ya riase ya koraki ya mumiga erinde gago soyo kugoro waso atu etari kumumiga ige client na yo kumanye customer yao na kyogo deal nero igonto bwate language to koraki to kwana ne client mbaka nende giateba mambi mbaka ngira ne dukeri okay na kyo konyara chi customer chiago Lilian chi customer chiane ngonyora kurwo gukwana bunyabuna nago tebi koikomanya na kyo ko interact ne client ekyo egia kabere goike client eko ekerago tebiri na njirege koro tekipi lakini kwanta ebi komina isano ka kimbwate chibes chinganiga koiko reduceri ake erinde client eke na mambi enda koreki aira na sore nende gento kende ngogotebi client eke na kinkokora momenteini client yake ku momenteini goike kera irire gekoroto ntware contact yae muborie gekoroto kiri kwirete na kikwanyorire kiri gago gotebi mbuya kiri kwa motai karibu nende kenga osengonye rifari okwa abantu bandu bareta nabo igona abeire ngonyora client gocha akirike ngora advertise ore bikorote byago no na search status Facebook bono mono ngwa advertise inde a status abange manyete bosongo yaito abantu abange bachire nende ngo baira nerimbuya mono lile nito igomete serikali yatebanga kogo tuguteke bande oko replace na 2000 kwa tata inobate bibeti ariga ningo mancho muri ere omatebinga kebande tabeka mubuko tantanyaro gesire abeke kebetine ebibeti ebingo baroseria mbirororo tukoroka card holders biko imokie bibande ebi buna kwaigwa kimuranje nchumba rosedi ekebande kebe safe nekebetieke ngerikerie atio kobeka mubuko no ikaransera ngakiachire koera mambia tagwanje bintu bikoro ku synthetics mono omogusio minto naye inchuo gore gento keri naye kerogo sokigo monta akorigerio tabo monto ne anjete tagwesiereri ebibeti ebyo kobeka ekebande kiao no driving license unarere digital kimoranje inchuo
mongori chi ATM inchu mongori ebibeti they long lasting. Actually koko tukuteke bande kia gochi waka na chiri ubere I think kebeti kere below that ni aha naboko enyorera kebeti kia sana lile ne kero kuriere totebinge asichichiro nga yokoni ebikoro tebi abo nchiro kia bantu barabinyore echire ntangani ngoni nde suneka ngoni nde bosongo gaigande galia National Bank ya se yaringe kare kiandikiwa isiko galia around about ya capital ngoni nde next to Bata alia ikarange Zonic ngoni nde mate gabwema korache no nyore chichiro chiskongo chichiagusiga iga ngoenda nde nyakoe ngoenda nde chire kurukuyoyo ya Rio City neri chiro mbwatene na sobugima bwane nende ngogenda nde chichiro chisiko bono hao keroka ngotoka turororo kimoranche indigie ase chichire chi Rio City abange mondigerere tiga iga ngondora murororo igo ngoro ku Rio City piwa leather mother bono mbiabana sana ekero kwarigereria omonchumuri na kumitinga abuna akororire gekegara nguchere kwa nene na mbesimi arakore order no bego como delivery bikorete ngokorande deliveries ekero gwakorire order usibari batagete kuigura chi outlets gutwara chiduka chiabo ugocha sende na okoroseri wholesale kwaira igo ngoko delivery bikoroto mpaka asuri na bongo bireta ase chinsa chiria gwagani bono ambia mono sana tumanyi ngonga echiro ya gusinga kierege gasorgo ngorwa gusia abantu banarire bikorote biga abantu abange babinarire nende na nyora inga ogokwana uko nabakwaneire ngakigete nakwana gaigase muri ndizi TV ingabatebyo buya bwebikorotebi igongwa kangambu ya mono mwangigwete nabange mwachire mwabigorire nende kibuya kegima mwabyanchire bona ase igo nende ngo batebya mogendere kubyanja mono motiga kiagera negento gegodumu tibo masa kungainwa ingibikoroto mbire nende birebya abange bagotumika shortcut una nabatebiri oyora igwe nanyare konyore egento kere mbia mwana sana Lilian asense moyende abasipati kwa birugo kwegeri na nda abasipati bande asokoro sibikorote abange negeiri abo bakoro sibikoroto naroriro kumugusyo yomo negereti akaigura ari Nyamira no akubisonera igo bado still no chaka guse abantu mbaroro bakuboria nga tora takatonyora maigerio Lilian nabe natware chinga kishogo to igeri still naboko nyochinga kichuko egeriwa ntubwate chimashini tugukwegereri nebintu bindi byo kwegeria bari muntu bwate na inche no mwarimu nende gento kende narora timbwati ko kwegimereri nga inche bwekandaro siegasi ya tingo nyara abana bakoiburukira rituko nekero bakinire kiro muntu natagete epe mo ibere isatu aseigo ngo chande nabe consultant na kwegeri na koroki na kuigorere biasara biao with a certain fee kimoranche korangikange na bongo kwegeri kerekende Lilian amarora go ase industry ya leather industry na raya ya sama tukabusio ngayote tegoikerani asama tukabusio ntagete ntware factory erene buna bata na sengencho yobore meru bwe kapite nyingi ukango na igoire nene asukunyara lakini omaeto monto kweyagia sokoraki koboko kwa ogoikiri bono na inchenge yagitia sengo ikiria lakini asengencho nyasaye tari monto kori na monto ekiogo sabana kinya sa koraki aokwa na inche nintagete ntware factory erene erinde na inchenge na koraki na sokyo go sokinta ikwenda chichiro chisiko erinda abantu bari bechiro bacha baira kurwa sende bachibao nisiko arile ntotebingo kobatikana buna toroche bintu bigendete guonchoreria Kenya uchumi ngonya gukinere no neri goringo kinarire semo yeri sangwa komentarire ansemo asoko ni okwo ya chi sol komentachire ayenga kikwabere ko cope up na uchumi ya Kenya uchumi ya Kenya rone yabere egasi asetura bana biasara
lakini bono goiko origererie kero gwaka your calculations egekoro teke moirenga gegokwa nende irenga gwatumeka segekoro tekyo ekero gwakire calculation area kwa ruoro kwanyora irenga gwakora ki kwa ogokeonia ekero kwaoni nae gwatigara na kende tokoninse to tingogogokia inchensi eke bono goika 20 pito nyare kubwatana rigoriri nakoni rikare tairiro ririrabe ria bono iga goika rigoriri koreki risukake kiagere ibintu byonsi byakorireki byasukire. Okay. Alile ningonyorore nga customer nchiroro chiago maybe abanarete bikoro teneri ya kawaida lakini akoko chikoya maybe stock yechi sol kwanya rigoriri ya chenjiri kero kidene ki oko handle chi customer chiga mbatama mbaye chigu bagenderera koko kori biashara ekene abange bachire bateba yaya nagurire nende kembegete kogoro goiko batebi inakie ebiasara byabeire inakichingosi chiachireyo nakie mbake customer nyare goko understand ekero ya understandiri nabo diori nera akoba agosibuka orwebeseri kwa motebi akirkenderire ni totebi ngo challenges ai bono no musubati ogwetera se industry ya leather challenge ntangani abukare na batebia ne ya competition ngonyoru uri chi synthetic unabona aria sende around about ya capital ngoneria ngonyoru uru yure maiga yani ga koni chi synthetic echi chikuru China chi synthetic echi kwanyora ibikomesa okomesa okomono bi attract lakini umuntu akero kwagurire kwanyora risanguri sabugite umusacha kigimo begete suti lakini ekoro to ekorete ki gesabugite ekero gesabugite to ikoroka na buya neke ngoste igosabuka yaya bone challenge ntangani neria synthetics chiabeire chikoba chinyinge chigocha gusiya ito into gwenerete na intwe abarai baito banyare gotwari bagarire rinene no nase chichire chicheito chiagusi erinde bari to go produce ebikoro tebiga ebyagusi gaki abaminto na into tonyare ko eguri bagari yokonia ebikoro to byeito nabo konyora gwachira ari echiro lakini oyo rensemo yaino tari mugusi omino okorwani kabisa ne chiro ne yagusi otebe bikoro tebibirega bona barai baito igongo basaba onyendiri na inu mwato sira siringana ose mwato a certain space ya production abantu bari bamino bakora production gusi banyare kubeke bikoroto byabo ansemeyemo no etaibo igo nabongo sabira abana biasara baito ensemo twabeire togo sorora county yaito ombora yoito awagavana simbarati gakia sore onye gogotoigwa onyare gotororera mabera hoto eno ne street yemo yagusi asa abantu bari bakorokwa bako produce ibintu byabo ndobwate jwa kali sites yabange bako produce lakini batabwati echiro ase bakonyara kogenda na kiora abakonye kiagera kiri umuntu ngwerwanerare ase production ye oto street yemo yagusi erinde na into tonyare kobeka ibintu byeito kira ritu kororo ose no to amatukabere abagusi baito bamanyete naki gokogenda gusi okonyora asegete igere specified asa abagusi bari bakora production togoke nende toiraneri mbuya mono ngonyorore chi industry chinde gose ase chi county chinde ngonyorore chigendete sana asensemo yoborose bikoro tokerekende intuna agega sorgo ngoro kusia no morose bikoro tebiga kerekende nkikelioro che serikali bonete kokora asoko basira kwene kenga production inongo kole kanale senjire ngikiranu ngonyara muri chiro yokoni biko eroto bini serikali yaito tukonyesaba chi machine nchire totaranyara into tweka korezi modern machines echinto bwati mono bune koroteke itogotumeka magoko kobeke sol ya irege kegetambe kurusi more production onyendiri twanyora e machine no eyo kobeke sol e machine yogo kora skiving bwango
chiri modern machines etokonye erinde twaruse more production twabagusiba ito bande baira isiko kiagera twanjire koreta abantu baisiko gokora marketing imaiga erinde into batusaliri nende kwanyora their products nchiri quality una chiri twarosia bono kwanyora the moral ndobwatio yominto gokoraki ogotosira bono twari gusaba onye ndiri twanyora modern machines motorigeri una into small enterprises motokonye bari tuko produce kende nabo tukwira nerimbia mono agena biringo kwana nae Lilian kiringa kiaga kenene na roringa creation of employment asensemo ya kineke kiringa kenene na boigo eradication of poverty kwa biriko gosomia abantu abange kaiga sorongorwa gusi kerekende mbale school gali batamenyetinga egasi yiga na beko bakonya mo especially abasubati segetanga abasubati bali school gali haki abasubati nabeire ngo barerera abange ninde tayari kubegerie gasi yeiga kiagera nindoche umugati umuntu okonyora lika orachi otonde tokobera nyomba agari oikara street kurigima orocho ogende konda eye ne gasi okumanya asobugima bwa obwonsipi onyetumeke abasubati abange tagwanja goikaransa konya gukwana meshene inchua sende imbae obumanyo bomanyete igoro yokorosi ebikoroto bobakonye mono na abatebiri gaiga ekerokorosi ikorote keke mo igoro gaiga igongo gwakana 40 shillings gosona iga taida ikanyinge kwaira lakini siringi 40 chioka ina kiorocho tarosi ebikoroto no ebirenga onyore chibese chichiao nende negasi orakore no embotuko bono abasubati ngo ba encourage mono inchu ose onye gotagete inchu yebikoroto ire chiro bikoroto mbiri kokwama gekoroto taindagire gusareka egekoroto ngeko profit etaneti ebiasara binde byonsi kiagera ngeri gosareka togotuguta ngeo kora kende gionsi igegotigara kobe gekoroto keribuna kwabwate imagine ko gosona lile ne bikoroto ebi 10 eyo 400 shillings so tari kwa national day nende nabo kora siri chinga kichinga rituko oso etimi ine tari ko nacho ba ne onsi cash gotigana ine skari ochete nera nyomba aswati mbaroro lile ne batamaitio kwegendereria akero kende bategemete toteba banchi babo akora abango basemya na barago obatebyo buya bwo konyora kabesa kaga uno musubati mboro byo aba muri karanste ngagari aba murasi chinyombe chicheino muri karanste moganyete nga echumbi omogakandetere esukari esimi kweimoki omogaka osokiro chire kurigira lakini ayo gotigire nyomba okwake siminga timbwati kende akina kingo gosorora inchungu egerie gasi yeiga erindo manya onyore kabesa kao kwagora tagotene nabu ngati kwasomete yaya onye toikera gosoma taibobe kiro muntu nabwate bisibiyai nabora anyore star yao kerega igasende gogocha nabongo kwege onyare kumanya oso chusie party erio tagete gokora tairasi mo manye gekoroto kegima egekoroto ngibwate chi parts chinyinge naboko be designer o design egekoroto tu orutero yonda ariaso na se machine aya naboko bomuntu ori okunguse gekoroto obeke sol ichine chibesa naboko bomuntu okora finishing yoka ne chibesa se gekoroto eke oruorobo omuntu ori okobeka china sol oruorobo moone oruorobo omuntu ori ogoteba inche echiro nengiasende naboko nyore besa kimurancha basubati baminto gasteye kurukunga ne yabasacha onye ndiri narugete ngegasi ene yabasacha okango tinjo gaiga bono karibu ase asokorosia ebikoroto abasaya mbari isiko gari Lilian bagoteba nga baganyite serikali bagotanga serikali terato amirimo akora bakwanira ngo nabarobo maitemba wenete basige tu esenchire yemo gosasenchire mende abasaya bange mbe yanjete okonya babuna bakorire skuru hakurigererio tebo musani oyo musubati orase getachi kumanya ne gekoroto ngorosia abasa komoseka
tago chikumwanja Aha. lakini tigamba tebie gasi yebikoroto ne gasi engia tengati gasi lazima utoke gari obisi abasaya abange korache tai lazima no inga na bokoroserie bikoroto teri lazima utware outlet ende yaya nende chibesa chugo train njiri nyingi nende ngubwatiore no bwate interest ekero bwate interest ngwango gokoraki okomanya togukura metienyeria emetienyi sita igoma etege korote kegima aha lile nini mete kwa beira se industry ya semia kemenge kora tebingo buya bwagaye no muswati ko interact ya nimete ko umerane n'abantu watari gochichi county kwarori na kibako kore ibintu byabo kotara tebingo buya bukobera se industry yigamboro byobo buya kegima bukobera se industry mono busongo yamfundisha mange igo ku interact n'abantu abange kwanyara kumanya ibintu ebinge kwanyara konyora umuntu kirasore ogotebya intagete koroto getekeriga kwa mentire knowledge kwa work hard mpaka kwa rosi design area koraki akoa kwa ruororo kwa kwana n'abantu aba bagotebya maete nabora rosi chibagi chibagi bune ekyo maete kirakore okoire semi ende obo semi obwakwa kwa botumeka kwarosie besa obuya mborororo egento kende gia gatatu okonyora obuya mono ase okorosie bikorotebi ngeringa toikonyora nga ngonyora orenchira yoko interact na abantu aba bagura kwamanya na kiora na kibanje test yabo neri na kiora nchige koro na kianche tege koro te kiangani kwa manye design yenere yanchire mono bono kwa unabona abagaka bagusiminto gaiga abange mbanje tibikoroto bikobukuna kama abantu abange ibanje tege korote keria gosoina gosoka ende kere round mbanje ti sharp shooter abange bagocha bataba yaye kikere igonto tageti ekere igonto tageti ono kwanyora na nyoro bumanyi bwokorosi ekoroto buneki mono kirikende lile ningo endora se metandao kwa rarigere chi design chiroro na kwa rateba tiganda ateme design yega mono buna chi synthetic echikwegure mono na chitokorigereri nabo tukurusia besa twakegura kero twakegurire twakerigereri kigima twarosi buna keri kwanyora bono twatwarire competition na bubande bare ensemeyo bono abuna baraburiri bagochikoni bachaga banyora kai ene piwa le there exactly buneri nabo tokora igo twanyori yeito ankira tebe obuya bwe technology nya ase industry ya leather na kiyaba konyire sofa technology nya yatokonyire mono intwe ase ngencho une bikoroto bya karosi bukare teibo igo tokokora bono igango nyorore ete chi ebintu byakire byo gutumeka ebinya na bitogutumeka byakore gasi yakoraki yaba bwangu ose yasuka buna bone emeyiri yakareta yero tugutumeka neroro ya kisasa eyo tukuruseri bwangu nechi shortcut inchiroro ugutumeka erinde bikorote byakoraki byasoka bwangu ekero koros abakore emirimo babo mbaroro mukubwatana baro basigase yiga chi customer cyabo nchiroro chikuriye tukurusiko gari kwabere koko bakorere gasingi yakora ba appreciate ngaseri bageri abene abagusiba minto abanga bumundigerere tine chi customer cheitu muri nende mwabeire mo consider satambe koru 2015 na chetegusi ngo chaka korosi bikorote bigusia abange baino mwanya kontiga mwabeire mogocha mukugore bikoroto korona nganyete suneka chi customer chiane chinyinge chiachandikire chiacha chiatumera lakini abange natigete nambari babeire bagwaka baika abaminto ngo bairane rimbu ya mono asengenje mogenderete kobekege korote kinabaroseiri gaki kimoranche na kinaba sorora monyara nende konya kwenda ngao ndetere chi customer chinyinge kiagere bikorote bimbi bagogeti ebimobegete iroke bye skuru abana baino be skuru ekoroto gegodum indigi kimoranche irinde togenderera sensemeye yokubachi product chire chingia chokomenya achinga kitoko korero moroberio lilen tonyori oferi
na ndo mwancho murigereria naro maybe utaye bwata buya atonyore oferi ya back to school. Back to school na batebia abana bari bagochake gekoro tokeria geke bagochake school igona abaye ofa yeribu omotienyo yo December nende na rwororo na ba namba echinambe chichinde mpaka namba 4 na rwororo na ba 1200 na korugabu na ba 1300 kimoranje minyoke ofete gwetani kiagere kerura chonte bine ofa igokonyora inga abu nende bono ebo customer gwateba yaya na tebe teiga na baire chinga kichire chintambe korubono iga December ngima inchuki moranje tobaroserie bikoro tebi takuganya last minute ase ofeyu engana yago ase chibundi chiri chigokoroserie bikoro te bali bakokobwate sia siga senere engana yana chibundi chiri chikorosi bikoroto abagusiba bamintu bali bantegerete nende nimba mentete chibundi chinde chire chikabira gari chibundi chiri chikabira itotagete twabwata uchusi eri yabo babwate gotobua na kiye kogera tokorete tobarete gari bona baba minta bagusitore na ino gari igongo basorora erinde tonyare konyora uchusi eri bwango tobe chista ase kisi ya itoga totabori bwango ngwate bo mancho bo bereka ko bwate sia semirime yiganere yenyora libageri gario kumu appreciate rende kakio mwanchone Richard nigo ngoteba mbuya mono onye tayaye okango nonye tindi goteba bantu gusu bikorotebi ase ngenjo kwangeire chinga kichire chingororo no konsemi mono kontebi tiga tokoreiga na kiekogera twekiriga na engo goteba mbuya mono tiga togenderane kubwatisania bono chinga kichigane choko ena ne namba yago yesime ndo tomanye location inga yogotoka se barabe bagotara na bayigo kwenyore bikoroto mbuya mono igongo tokaria ensemo ya ema hema nyagitari ekero gwikire ema nyagitari chi container nchire chisinyaine na chirocho kuruchi nsemo chibekeraniri chi container chiri ngotoka stall number 12 ekoro release leather kora achana bokobori umusubati ori okorosi bikoroto kurukulilia ninga yari no tore story eri megari to koroseri ekoroto ne namba yane yesimigere 0723 60 13 13 0723 60 13 Mbiyamona sana lile naso gusangana inte. Mbiyamona. Mbiyamona sana mwanchi muri kwa bere gusangana inte asomoro biriga bwense yo bonchereria no gosemeria kwa na kwa bere kwimanya amange gwetiro monchire biri tukoria rero Lilian akondende ten toso ya sensemeria kabere ye studio tobe to kumera na monchererio ndio yora beka gusangana inte esabali ya yo bonchereria kona bakwenda kutugwete chinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na wega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na botunya gwetera www.ndizitv.net ireterene Frida Kerubo na magachi kamera soko ne kibina ebichana wegiliogi regwikira sole asenchira ya bene nere Abigail Nyancha Matwara oburigereria borobia karibu tena sana mbiyamona. Gendo tikeria kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobochenu ubwo mubiro
ekoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yabo na kiga kora togotena bwabira umucando gakarekera bwagotire turi kunyara gukora imirimo iri kwengo kora umwana ataraikie miaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo umwana bakomukorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebo chenu ritukurie juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukurie juma tatu chinsa isano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao aine graphic designer oyo saserete asemeremo yaye yokoroisha chiposter chiflyer motion graphics TV graphics na bwigo obwatu bumanyi bwa TV production Ndizi TV nigire no mogoko ukorera ribaga ry'imirimo ase orakine bumanyi bwao asogokora imirimo ne timwe mbawukigima tuma ebisero byao na bwigo igatimire yao uchase email ndiztvnews@gmail.com nyuranga nigo bwate kwikayuma kitariki cyane cy'umukinyiga ogatano na gatatu elyo kwirwanirira na kwenyorera ribagiriga limirimo agirira asige kabono enyumo yale gutaguka twayagakire karenke badomurembe yekoreto buya ase kenyoro amasikani aba bintu byabo bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro moyweri obwange to bolimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwabolera Pastor Gideon Girokenda abanga babatamu kubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibasingwa na Girokende ebikoro byabo byakanito uko mucana koroko ngoli mumura nabaho tebaba gusinga abaterere mboli mumura eyente kenene nkelinga bamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumanda mugo cyamo mwanyora riciburi uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumoko abantu bakobasika nande barombiya more nabono asa monchiryo yemerubiri ya Ndizi TV rusa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwati omoroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerense ya monenusu wikera chinse bere nenusu tutenenie omochie kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwa njuwe getasini kia Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo usonje mirubiri yito chinsemero 24 nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi. Ndizi TV obwanso bwomugusi.
into mbiroga iga kwabere gukumbikira kora manyingo mwanchi murigereria ebimbinto kibirero mbigete mbia muno sana nako ebikoro tebia njoro gitimbegete inje kona ita sa macha ali ukuta chobu cha wenzi bwaera esa uri ko tebia butamanyire sibiarwa ondo ko bekere bitu kiagera gana se tokora sindagira no ko to ko bekere kare kiasara na inje na be mundu musaja ko bekere kare ko beka kerebi anje ko nyare kana ko beka kerebi amangana asare kiriga bone ku food mbata gitinyu etukiende yonsi etoke asindagira igo bano ko make sure ngatiri kuchikotoka etokobeke birebi ikona bwashinda wangantu abekachinda lakini bano timba tinderu watu abeka na yesa nabe kama chense bana boiga nga bantu bagotakero batwaro bochenu bwekerengo ke igoromona so boso asindagira abo cheno ani chire ni chensa chinga yiro na bene para onyore kane karto ko lega zini ayebona saudi magani wetera ini yosoke sikoto nere ere continuous line onyo ko weta tu ko sego tincha aso ko maki gabana bana ko siga se dotted ngo so aturi bana se ba cross crisps igo bono gaiga ne factory na beta keto bosafi boli bwali achu ekiagera ndi nara machiko ya food bona ndi bono story sa uturi gusi ne to tanga na gusi to nero ntoli bo betiga to sio bosafi egere torore kane kaitata nto to wata be kamaega dia to so ya sense moyo korosi ndagireye otomanyinga na kie korosi asante sana keganire mbiya muno ntaragenda abo naro yo mu YouTube manino teneta ba YouTube baiga nko mu mitari baadaye turaso imbono asante sana Ndebona sana mwanchi mulirire lero murubire wesabali oboncheria niyo tokogutalia goika ase kampuni ya Voka Eats astura chikukumanya igoro yobokoreri bwabo ebintu bakorosia mwanchi mulie kurasa matuka maiga twabire tokumulikira amatoke kurenderi tukolia lero timeti Mr Elias tukolia lero ningi tubwate bia muno sana Frida lero tubwate padu amatoke amatoke ayonchukire abire cookies. Lagi usiko cookies. Cookies. Karibu cookies na jechiga. Omwana nero korokwa nero teneta mangana yo korosi bintebiga. Iga korokwa baba tote bino korokwa na lira. Esina nero teneta mangana bintebiga kwa raiga. Kurwa mebe karosi botebona bwairire. Mtoto amekolia. Tobekere kwendende tobekere to gose cookies rero mwanchi muriye ibintu ngare ko bekerwa gabona kwa ragali maega nabaginko bekerwa hairnet na ndese bikoro to nabagingo bekerwa bintu asekwene kinga ogochenu bekeringo keiguru asekero ogoswa asense moyo korosia endagera igo mwanchi muri asomoro bere gali tukolia rero ntobe to gokumanya amange inyereri etariane Frida Kerubo gokwariga ni bene linde tobe to gosanga asobwa mo igo tukolia rero nigo to koligeria ense moya cookies timetio so mwanchi muri na mete cookies mingi lakini ndeli tukolia lero goikamanya njema ite kurukwe biskuti wasawa na biskuti bikoro kwa yes esna ntotema tolia cookie wasagi biskuti ndio ni masar sana tuata na watu testi asante sana kwanza ingoma ya sukegima nikyo kegweta mwaje mere Tego jabuya ndia bana sana mwanchi muri igoro tukolia somoro video iga tutete gukumanya igoro yo boncheria bwa cookies ekero Mr Elias ara chigutumanyanga nkige korosia cookies echiga ndia bana sana Frida akarona kite usiyito otwa wana tenga abana baiga koro oyo moyo batende bonsi babwato muteni yobo otwa tenga toro siri to ka toro sibinto wao piranya cross job opportunities yani nga toro siga sintu sabanyene wana abana abuna baliga bala abana nge 26 pa ko libinto wao asa mangane chikuki toro chibono iga umone rote nitukuru kwa esna bono esna ga somera mangana iga nje kona nga American era nje ga somia bona mosomi na ita nabali ubande ba musomiri wikire kiwango bono roche abwate eke kiarosi kubne keiga roche ba kerosi kiapere pack paka kiabere ba nga kinte bakruka branding ba ko branding so is ready for the market
Wane karo ba kuna kontia bana bante tina ki yambe ke Michael ngora abana bante betina ebinte biga na baka sia sobonge banyora abana banda basai bande baba tebi ayira o ni nyanguso ayira o ni keroka ayira ga Kisumu egere na turaro si obonchoria bwo korosia ebisikuti bali ba korosia ba bande baoni ba bande ba transport egere third way torosi jobs agwikiraiga ditoke karudia rurese omukulima number 1 iligotobiwa lioma ekarolia abeire barosi obosi bakabaro babika obosi bonde bwa makorosi bonde from the green one barosi obosi obo makobekwa mubona na bokorosi kukichiga bamenda na bintu binde bakobeka akora ba mukobiro kabiria babeke bintu binde buna maguta special ferment for this ba makorosi cookies bona gaiga maega na babwate ekwende ya bakoroseria machine korosi nereiga bagobeka no mugati twist the same way boronga bana abaitu na baliga igabeterinete na bakorosiga nande babere how many months now about 5 months since they started learning. Wale karo ba chake to chintu amanyete. Kero monta agosoma. Bono le ba ikire stage bara rosie ba koros ba chi ba ko ende market. Bono ba ende bartare ko ende market. Into ba support ya sana Gurese County. Kuna bone county karo ba ba to umajega. Na wa jawa te ba wa mogati ko ba wa biscuit ye biga ba nyure chai. Igo bona amagana buna ina auto chenga ki amagendero. Echiro neroro. No mas nyiro koros. Okay. Abana basinyirwe kantu basinyirwe imbarate abasaya bamwe abo baiche buna bono musaurika utabwati genta gukora tari gocha tenga ki nditibwati gende ngokora inge bisikuti ebiga kidasa nibere ingende nyango songo ningira nane nguje binde bona bakoga no munaro manne batendo kusara basa ukwanere ega shokuri kipi tubwati kasi chief nakulika no mwana myo se kanisa pastor nakulikire na i pastor nabagota no muyande if pastor says it's okay na chief akisema ni mtoto mwana no muyande chibasa tabwati na bako mwagenda oni airane usagende aoni ko ile supermarket pamwe order gakolete order company yagende deliver ego deliver ko sei iroro chiba chiko gotoka umwana yawe kende aiwe commission yaye igo bwanyore ire gasi igo bane ntaka naki twatagete ko koraria bana baito boro kiguna inki barakore inakike bana tuzagetiga na abana bwa baiga na baguya matoka yito naraiga igo na tuzageta magende obo manyobo igabo korosi kukize chiga imete bintu ne binge amatoke gusubo sibeli toke burabe bokorosi ingi specifically mwachorerete kukiza abana baiga bumano yoyo iganji de baking kadu akoroshi mugacho salika bugango kiara nturiko beka ndanga preservatives abanta abange preservative mbachitagiti bona matoka buna fries ba akoroshi mugacho gotigaro salika because sara dintori ko tora ba SD bono to chuka sande mugacho salikire umwana kama batanga ki ntwale ko koroshi cookies no nyale tukaja kabona koroshi so now that's why we started making and it's a new product for us and bon to get the certification bono to ndrete na God willing na kutocha kubeka akole kwirira ati akondara kwanira es na chide kaiberiga es na kora tatebingwa kero kwa roseti cookies ya gentangane na kia sogete andi na kifo igwete ndia ya sogete andi ndia na igwete na sogete ndia amen I like that sogete ndia I like that krekendo obo manyobo igakora tereserango nga obo manyobo igabo korosi go sensema ya baking ainge kwa ruseti asila someta kego alafu romo tonda mabijara toro kya kego litukirimo kama sai abantu baroro kunya kwegeri gore sio boiga nenaro rakundaje akirike ninjora tebya basai bali skoga ngoma ni pare kitokore basio korosia kukize chibune chigatoro chiga semesa igrega how long yekwira chita kairenga ngechita kaisano miaka ibere koros kama ili kuchukua mwaka ngapi kutengeneza only 15 minutes aha 1 hour peke yake ebintu bya beire igo bali babwate chi nyangi bagote in the next 1 hour to take cookies rosi na bokole tamo Frida nyangi amje kale anyway hiyo ni baadaye but your wedding we shall lazima shukule na mimi nitachangia nusu we nusu no kabisa asante sana igo yote ite nyangi mapema mbia
Asante sana. Na otebe na Frida otebe tie magane chikuki chinyangi. Didi na Frida yangi yaye na bongo ko ikiagera. Ngoko enusu nayo akane nusu. Egere lakini otebe na Frida gotoma. Asante sana. Asante sana. Kero kurigereria ngakito manyingo Elias ngakechirere yakokezi. Echiro is very good. Emechantu bwata yamoneringa abana baiga intura asomi banga sokonya twasomire banga sokorosi bono bamanyire korosia bono kuri gitura abana bantu gosomia sokonya mono buna Nairobi mpya chetoro abana mbali babiri Nairobi baterineta magana cookies peke yake ibindi ya Nairobi ya Nairobi bono Nairobi gibate market iri biga ikira abana karo ba chete Nairobi to na nene bono abali gwango sana usiga tuatemire chitu kachinka lakini esa tuganyite certification tumakwenda teno major supermarkets lakini ase bono igese market buna bono ibimbirigo tenna imbirigo sareka bwango buna mugati lakini imbirigo tenna ya nendo cha aka container ngararega moko pakeri ana bokora tomanyenga imoko kanyara kuru. Asante sana egregi ndokende ndotara tsen kurusia nuche gentekega ekikire sana koros no wate kero tara beka ya like this one ya egentekega na bakyo chakiriga it's two one gentekega egigoche ikaratasi yiga iri plain ya so we machine ime ya jibata ya shape it's just warm ya we plan to na bana nkuri gibada nyanga ki ngiya bana baratoke baito batagete ko some gentekega barosigwe boro kikorosi genteke igenteke korosi ga kine yani ko bata ko ke machine ko bataiga bono asebono gutukurusi Nairobi igonga tayari sokanjoro mwana tete rusi Nairobi ola tobeka gisiri ara tokotaka watu amugoria oro siringi 10 opportunities ya biashara na biriko tusakonyoro mwana okoleta ku Nairobi na botoko mwana space ngaki ayebeka onelia bantu bande nendu watoneria egere bona abagere bako Nairobi banyoro mwana mugusio yomo onyorire gas akirigende ile simetento metinga ayango arachite chinse chichesko no mete binte bigamne pekorosi yes kirigende ore anyarira ali bagali okwegeria abantu korosi binte biga yes mono sana challenge batana ki umuchakano no rume chando lakini tokanya bana batete korosia na a little bit of capital buna bana machine korosia ntekega kwanya ko kule matatu chiba so batu kule matatu ekeiga igechire nusu matatu if you are money for a small car the machine which makes this is almost the price of a car igoga chiba zinjiri kusichira aho chibinte biga lakini bono ngito korosia ugutamanya no montasa ko chotete kumanya na botoko musaidia ngaki ayatata airosie keiga abana bali bakogenda bagura kuruga nande korosi genteke chimashinta korosi genteke njire kebo korosi bintu bintu nande bingete kidogo ata packaging materials iyo ni industry yaye turarosi toneri bisa kuibinde bito etananete ero meto mwancho muri eli abata maboli amangera kino chocha se studio na ndo toiresera sobwagale yes lero tyatu kwa nere kukize aya asante mbiamono sana Sauli passionate na mangana magendero ikya karonkoro butaka gusi yani go ngunga na tikira nkoli kiagera abana bana ubaito abana wese gito onye bako bana batakaboro kibago cha kwa tukare busi iga mangana yako swami uyo bonchoreria na boto kosegeta ogende to basakorosa nintu bato to bwato manyiboka to arusirisiko to ibire kurusiko na boto tari abana baito nintu kuruense yega to batikere no ru mwana turatikira abana baito mbia bana sana ngoba kugokwanera igoro ense moyo muteneneri bwa basaya tumete kampuni yegese getire no musaya sana obwate birenge libya gocha soko konya basaya akora kwanera ngo bokoreri bwaye una mwabere mukubwatira nero gwikabonega makibure mbia muno sana ekara chite university atamaita mangana yegasi yiga na mutete na bako manufacturer agakumisana lakini agatayabesa ulinda bwatigene kokora na nchire nsome agachaka gosoma abuikire bakasakire Europe mara kabiri ukira America mara gatatu uiranire bona gategete gokora ati kugenderera sekwende yiga no mwana moke lakini ubwate etama yokumanya ubwatirango yokumanya nando ubwatirango otanga na inchanga na korabuna basungu bona utiringa te bona te korabuna sita ata abantu basita mbiya barekinta to korabuna basungu na inche to babwire to burabulu sobo to leta na ende bona roche uchaki na osakora bana ba kolega sige no chonyora bandi na baisike otanga bana baisike na utulma gake tiga to bwatirane na into to bioke igo bona babwate that desire to help na
first sasa ulia mangana yo wakani ngambia mano sare kiano na no musai na go kisenga umusai wa konya basai ba mino ko haira dinte ba kora na bere biya basai ba ito bonsi ba basige tuna ba tu makono egere banyali gwetirira tiato sa sense maya kabere to mera nene sara to manya manja asante sana mbia mano sana mbia mano sana mwancho muri beta seni Kiandizi TV tetora sa somati mukoma kego to skato nyegera wira ntore asege ke kerebosio elinde to to gosanga amange Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Supermarket ya Kisii Mattress irimi y'umucubusongo nigo bono yakorenteire ebintu byo gutumika nabo igokonia asiriguririanse nabo igo bikoniwa asenkera ya wholesale buna maguta y'ikinyini obushi bw'okuruga chidaipa ni chitissue chisabuni body oils ebinywewa esukari nabo igo ikoroto boigo nkonia bale ebintu binde asenkera ya retail byo gutumika nyumba bune birogo n'ikimesa electronics, chianga, chinyange, chibagi, chikapet, ebitanda n'emito, naboigo chipillowcase, mbabuate office furniture, cookers, fridges and freezers, table banners, toaster ovens and microwaves, dispenser, cordless kettles, washing machines, nebinde batalirime y'umucubusongo. Kisii Mattress Supermarket, the only money saver in town. Aine graphic designer oyo saserete asemeremo yaye yokoroisha chiposter, chiflyer, motion graphics, TV graphics na bwigo obwatu bumanyi bwa TV production. Ndizi TV nigire no mogoko ukoreria ribaga ry'imirimo ase orakini bumanyi bwao asogokora imirimo ne timwe mbawukigima tuma ebisero byao na bwigo egati imirimo yao uchase email ndizitv.news@gmail.com nyuranga nigo bwate kwikayuma kitariki cyane cy'umutinyiga ogatano na gatatu elyo kwirwanirira na kwenyorera ribagiriga limirimo agirira kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enoti sano nebire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Biamano sana mwancho muri beta seni Kiandizi TV nende ngokwaligania asentunda ya kabere akera nabangu kumanyega bukarenga nto chikomera na no mosae oyo bereka gutinya obokoreri ase kampuni yega oyo batebirengeralia asengencho yo gosira basae linde kwegendelia asobonchelia bwabo kondo mwancho muri yerelia tiga mwaligani atomanye na kiakorokwa. Karibu sana.
Asante sana. Asa Marieta ongro kusaro njangu. Na ongo kora mona boka eats. Igoto kora mona baremi. Tuanda twa kora matoke kora sabaremi. Twa ya rosi obosi. Obosi obotwa rosi megati. Twa rosi ne cookies chige. Ama tukayo mega ntwa rosi ngorosi ore binto. Ati metinga kiwashitana ndo karengerero wekera sense mo ya cookies. Ena roche abalimi baitu na ubabwate ritoke. Na ande mbama iti fali yeri toke mono mono. Oika bantu bora kiritoke ringas keokora na libara nyako ba usimeka matoka mange tunyako batonje konyori market ya matoka na ande tunyako toko rosi to create employment ase kisi community. Ekero kurigereria timeti abantu abange gasoro ngorwa gusiba na reto mugati amandazi chichabati ekero go introduce ri cookies go chasa abantu bagusi na kietana utiere etana utine ngiere yekogera bona iga abantu baito basikuisi they are running from gluten foods wanori ubusweri toke go bole gluten free abantu abange go banjete irokana na abana none kiruka nsinyo mboko na kurigeria TV mboko nyoranga uko na kusinaki gente kiyaga uko na kuwatch mbara romete ba ukuminga cookies echiga buno pageti gasara kero kende chibeserenga chikoro buna chipakiri gansinga msini choka echiro yago mostly clients chagonga yokonyara koro otokobeka chi supermarket ama ne chiduka no bantu bawutabagora bachikote moko beka kulingana ne order gose otokobeka kulingana ne order buno montanga mbire ngatagete twamo akerekene goikerera se okonyore order nyingi otabwatie product maybe ndora ikeragabu lakini gochimotuntoro chenganto nyako batokonyore order nyingi ande ntogase kwebanga abukare Elias nato tebinga packaging materials mokonyora korase mucho Nairobi ande nakwaneranga obosi mogotumika apart from obosi ekero mokoros nande ngikirimo gotumika obosi togotumika no bweri toke amono buswengana ngobeka terebo keigo yekwera litoko konyara ndibwati starch ande ngonya tura mabere kurwa sabaremi twanyara ko batoko mix nditwa makora sachi cookies echi mbia mana sana ata tebinga kero bona mwa pakiriga kero kende enga kingana na kiekoira ya expire ikigana boge komenya matuka atari make gekora is just dried na boge koro mwaka muna kirei umwaka umugima ego muntu nagora beke nyumba nya kuri ngora ngarate karagene mwabere mogo ikera chichiro agigase orogongorwa gusinchiro kichiri kwa bere ko goikera ase gusi mano mona stoko nige ga kisita ndura itani kisita lakini mna tosha kumako munyi turigete ko soka isko ya kisita una boncharire bonde bonsi sara nimete challenge sinchiro rogwetera ega so boncharire boiga bwa cookies challenge kichiri kwa bere ko konyora challenges chinyingo konyora bantu baito mbali kwa mininga abagusintoro sigento kenga buneki aba minuting abantu bakorosi itambali bali Nairobi babaletera bachakuri ni challenge yende nkonyorore packaging ni bwate shida yakora kuiko endo chikurie bintu bi Nairobi iyo re expensive one gento nare gwacha basaiba minto oyo monto amaise kwerunga nche na bongo kora mbaro set packaging abakanyara chibesa nchiroro youth fund ni bwate chibesa women fund ni bwate chibesa nande chibesa nchiri kuruisiko soronga swaso krisiko nga idea mbwate nereye tete gokonya abana biashara bagusi especially youth bantu kurona yokaraga sinchiyo abokonyora naye kwa self problem wera se community ono nabo monchu muri ya komiti era rocho mete final product ya cookies tametinga ye koroseri gukuru tametine riko gotumeka chi machine gotumeka akarato manyingo igendo to korantu bate machine gaiga machine ye ko ku mixer nere ko mix ekero ya muna dio montago kando gusino na bomo kana bona ni machine gukana ekero ya mixer uma kubwato ntubwate machine getagutumeka yo korosi cookies ye ya rosi shape ngabune yuga nagatamba tu kumusikoranga musiko tamba lakini akamega utakabwati to korosi mbikuki abenjire yibunere ekera biro siri makubeka megega se oven mirale chira sire kankeigo ya bare dirende to makobipa mama nyako bipak mama nyako soke gocha se chiro umo nchi omurigere narole isiko gali okumetinga wochaki ubonjorera bw'iki cookies kero kende ninjaga niri gutwara
ocha cross ibintu byae uikatware machine atware ne mixer and atware packaging materials atware na raw materials cho cross ibintu anda manyanga kibikorosi tomanyinge machine chagonga yiko achinyorete ko chi machine china chugete ko China tona achinyorete ko all the way from China partner teno monto gete investor nero to support tikonyore ibintu yons akekenda abantu baringa kwa bere go kwegeria asega siga yokorosi cookies tubata abantu sita abasubati mete company yegere 90% women iga abantu bakorosi n'abakungu asekyo ko prefer abasubati baba okubwate si because asechi product chao chinyinge na rulinga n'abasubati barorora asekyo ko prefer women in this business ndo yakwera ngo prefer women nike if you empower one woman in a community you have empowered the whole community mukungu buno yakara sebesa yirituko kiragenda nyumba abantarage talio marage abantu nabangarage abasacha bange na baragungurage bara si family chao lakini mbali korage mukungu arakore ararage ari metenga cookies chigatari besa nyinge chikorosi nende challenges inchiroro chi ogwetera se oborosi oboiga kero kende inki kegere togende togweto maso bonchiri oboiga otarako moyo tige ogende tatanga tiga ngangane nero igento gekora number 1 niki abantu nabange ba dependent from me nigo guikanga asane gukora society abantu abana baro banyore ikekera abakonya sobulimo bwabo njibwe ko munyene timbo atigasi nari gasi ngokora kerkende kero kurigereria amarorago asama tukabosyo asoborosia bwa cookies nga yoga nite goikeranya asoborosi bwa cookies ndete ko commercialize na bono ntwase tukaigure duka Nairobi we have taken the first purchase of this to Nairobi and feedback ya chire positive yakora abantu mbabi anjete so to make sure ngatwara the banana products to be all over the country then we can extend to East Africa akarikulo omwancho muri yango charole bolia masolia mange sarangana why do you prefer chi product chawo chonsi gotumika bananas asinge jogusine ritoke nakiya kora ngo prefer products tware ritoke ekero kurike richi market chingi chagusi ritoke ndiboleti and ritoke asinge jerire lifespan ritoke erenge abalimi abangi go bakonyora losses asinge njo ritoke ndiko bera matuko nyembo what access to where they are taking this banana they ba kwenda ko lose value of the banana farming so we are making our farmers what wale value ritoke nakiya kora to korai abantu mbararo batagwati okwegena ngari tokendiro sibinte bingira bali korosi umugati na bali korosi cookies na bali korosi crisps koraba manyingo itoke ngokora ribinte binge na bali korosi chikuki bune chiga dirosi rongori na bokurugiro bukima na bokorosi umugati igento cyo kango batia bagusi bali murange na gusi tara factory ya matoke simeka matoka mange munyaka mokorangiri toke ngabara teraso mabwe kyakende mbamenti obyo botumika chi products chirosi ko iterali toke koraba manyingo chi product tokoros kurasiri toke ngoros tore banana crisps toros banana flour toros banana cookies toros banana bread na mandazi na tokoros kurasiri toke na no teto krosi chapati na bakros kurasiri toke chipani cake munomono na bana banse chipani cake ore to sangnia magena isa very nice pan cake abana bare goki na ndiri toke na bokrosi wine e wine ya bagusi abango twangete wine tokote banga gutindane wine teri gotindi ekero go tara chinse chaba America mono kere mili babekira mese wine ko bor ase e wine ngo konyire digestion no nyo e wine no se kirasi after kwarage manyanga digestion yago gerengi igo simekari toka sobo biyomono sana kwaneranga basubati bali bali skogali abatadaiti gweto masobo nchiro lya bwabo bakwaneranga enare gote abasubati bali bali skaringa once biashara is very challenging but you have to motivate yourself asa zingine nganste gote yabantu nga call yourself in a meeting erangiri aibeke kuri kranste we boarding ya kora nje kenta kora we have the potential of doing it and we can make it ariga ningo umwancho mulirera gochaga iga sense meiga na ndo bamanye ngai cookies chigabara chinyore
ya umwanchu mategereri gongo kwarigania se Boka Eats Kisi banana plant our products chinyinge chikotoka Unique Supermarket na Kisi supermarket na okonyara products and then turigeti kuchibeka chi supermarket ichinen ase yabantu bari bari siko ya gusibara chinyone kero kendo raba gukorangiri waseme yega otabigunga o supply cookies no beko gwitirana na bongo itira delivery na bagokara aha karunga waseme bwa bwo mweli guchaso mwanchi murigere ya ikintu nari goteya aba gusiba minto tokoro bule migwa matoke ekora matoke abero kurukare nje bunankine ta matoke na yanyorete ande siri na agendete kuna kobororo tokoro bule migwa matoke ndo tunyako to guchenji gusi ndete yora ruska chenji gusi utategandi tukabanyene aha mbiyamona sana Sara sogo sangana into asomoro belega ande mbiyamona sana mwanchi muri kwa bere gutobwati akotwaga chagete gwikira bono igatwikira omwelio no gosemera kwa na kwa bere ko gwesemia amange kolende gwikira bono to gwikira omwelio bo murobeli wetu kolia lero tumerane weekend astora beto kumera no moncherio ndio yora beka gusangana into amange leterane Frida Kerubo abakwenda gutobwati asense mo chichi mitandao asense mo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sense ya YouTube gwetera Ndizi TV News asense mo ya website nabakotonya gwetera www.ndizitv.net twara oborigeria borobia